tere kõigile! No tõesti tere! Tere pärast 1. septembrit võiks öelda, sest et mis juhtus 1. septembril? Telia tuli HBO-ga turule. Päriselt. See on, ma ütleks, üks suuremaid sündmusi pärast, ma ei tea mida. Ühesõnaga Telia jaoks on see kindlasti suur asi. Ja ka Eesti rahva jaoks muidugi, sest on olemas eestikeelne subtiiter. Aga mis värk selle HBO-ga siis on? Ma tegin siin kuu aega tagasi, kui tuli see teade, et Telia tuleb HBO-ga turule. Nüüd on see päriselt käes ja ütleb nii, Telia ületas natukene mu ootusi. Nimelt vajutame nuppu ja mida me näeme? Mida me näeme Telia puhul? Aplaus Teliale! Meil on olemas 5 kanali heli. Meil on vasak, parem, keskkõlar, 2 tagumiskõlarit ja subwoofer heli. Juhu, Telia! Kui nad poleks seda teinud, et oleks vähemalt 5.1 heli, no siis ilma sellet oleks eriti nukker nagu olnud see asi. No tõesti, aplaus Teliale! Et neil on see heli olemas. Midagigi vähemalt. Aga, noh, ega siis kui ühele poole antakse natuke, siis teiselt poolt tuleb ära võtta ja vaatame siis. Ütleme nii, et subtiiter on ikkagi udune. No, mitte väga hull, aga no ütleme nii, et ikka subtiitri kvaliteet on ikka nutune. Tõsiselt nutune subtiiter. Ma panen käima Netflixi ja näitan korra sealt subtiitrit. Vaatame nüüd Netflixi subtiitrid. Kas te näete? Ma ei tea, no, ma arvan, et see ei jää tegelikult telekasse näha. Ma filmin praegu full HD-na, et ma hakkan 4K-na seda asja filmima. Aga ma võin öelda, et need subtiitrid on oluliselt paremad. Selge, konkreetne ja terav. Mitte selline saast, nagu näitab Telia. Ma ei tea, mis probleem need subtiitritega on. Ma ei saa aru. Kuidas sa loed seda kirja, kui sa tahad eesti keeles lugeda, et sa ei saa aru selles ingliskeelest ja siis loed seda udu seal, nagu silmad oleks haiged. Isegi need, kelle prille pole, need peab ka prillid endale muretsema. Vaadake, ma ei tea, kas see paistab välja. Subtiiter on selge ja konkreetne. Ta ei ole ju eesti keelne, aga ta on selge, terav ja konkreetne. Ja vaatame nüüd uuesti siis seda Teliat. Ja Telia subtiiter kohe peaks tulema. Näete seda? Suurt ja rasvast asja, mis siin on. See oleks nagu oleks hõõrunud midagi laiali siia. Mis kuradi põhjusel on subtiiter selline? Sa teed eestlastele saadet just nimelt selle pärast, et nad saaks eesti keeles lugeda seda asja. Ja see on selline subtiiter. Okei, ma annan teile audio, tegite 5-1. Tõesti. Super. No midagigi, heli vähemalt on. Aga no, supakas, mida siis enamik loeb. Sellepärast nad ju selle HBO tellivad. Kus see supakas siis on nüüd? No, rääkige midagi. Vaatame seda supakat. No nii. Suur ja rasvane. No siin on näha, et on arvestatud, et televiisorid on väga väiksed. Sest kiri on siuke. Hiigel suured tähed. Hiigel suured ja udused tähed. Aga see pole ju kõige hullem. Kui me vaatame seda, mida näitab see Telia Foxplay. Parem ei hakka käima parema. Siuke tule nagu oleks. Okei. Okay. Ma ei hakka lihtsalt. Panen siin korra veel mõne supaka, vaatame. Noh, teine saade siin. Sama teema. Halb lugeda. Nagu nägemine oleks ära läinud. Hiigel suur ja udune subtiiter. Ma ei tea. Okei. Okay. See selleks. Vaatame, mis selle saate heli on. Rõõmustame kõik. Input signaal on 5.1. Tore. See on tore. Aga no, that's it. Kasutusmugavus HBO puhul, HBO puhul. Ma ütleks, et see on ikkagi puudulik. Ütleme nii, et esimene samm on Telial tehtud, et seda natukene siis tõsta taset. Tõsta teleri vaatamistaset. Noh,
nagu ma ütlesin, UHD-d ehk 4K-d ei ole. Noh, kui uus boks tuleb, äkki saab. Ei tea, millal see tuleb. Võibolla järgmine aastal, võibolla ka mitte. Sest see tuleb juba mitu aastat, et inimestel hakkab ära ununema, et uus boks võiks tulla. Aga okei, see boks boksiks. Signaal peaks olema full HD. Ma ei olegi vaadanud, ma unustan seal vaatamata. Ma lihtsalt siiralt eeldan, et see on full HD. Päris kivi ajast oleme nüüd välja tulnud. Kui subtitrite puhul on ikka kivi aeg. Aga noh, pilt ja heli, noh, tore. Tore, et on midagi, millel on selge pilt. Vähemalt pilt on selge. Subtiiter ei ole, aga pilt on vähemalt selge. See on tore, super. Aga kas seal midagi vaadata on? Ma ei tea. Ma lugesin ära. Eile õhtu ma selle teenuse endale tellisin. Lugesin ära. See oli siis 49 filmi ja 62 seriaali. Ja noh, inimeste maitsed on erinevad, nagu me kõik teame. Siis ma arvan, et igaüks leiab paar seriaali ja paar filmi, mida sealt vaadata. Aga noh, ilmselt on see ka kõik. Ja valik on väga väike. Noh, minu jaoks on valik väike. Ja ma arvan, ma enamiku sellest ei taha seal vaadata, mis seal on. Ja noh, ma olen kindel, et ma selle tasuta perioodiga, selle HBO tellimisega lõpetan, sest neil pole mitte midagi vaadata. Minu jaoks ei ole. Kui paljud tellivad ja leiavad, et seal on midagi vaadata, noh, ma arvan, need inimesi on tegelikult. Eriti need, kes subtiitritega vaatavad. Et siis noh, ikkagi parem kui need tavalised telekanalid ja värgid. Aga kes saavad ingliskeelest aru, siis Netflix ja ka Amazon, ma liian, on paremad valikud. Kahju küll on seda öelda. Aga nagu ma oletasin, siis peale Eesti subtiitri tegelikult Teliasi ja turule väärtust ei toonud juurde. Kes teiab, et HBO-st on midagi vaadata, proovike kuu aega tasuta, vaadake, kas te leiate midagi. See on ehk parem valik kui need õnnetud telekanalite saated. Kui subtiitrite udusus ei häiri, siis noh, või kui varem vaatasite Fox Playd ja nüüd vaatate HBO-d, siis subtiitrid on tunduvalt parem, sest Fox Play subtiitrid on vaatamatud. Eest, et silmad haigeks. Kui enne teil pool silmad haiged, siis pärast enda subtiitrite vaatamist peate kindlasti prillid ostma. Siin pole nagu üldse mingit kahtlust. Nii et arenguruumi ikkagi on. Siin nagu arenguruumi on sitta kanti. Ütleme otse välja. Aga noh, mingi samm on tehtud paremuse poole ja loodame, et siis Telia jätkab oma teenuse parandamist. Ja nende menüüde ja asjade ja selle üles ehitamist. Et see praegune menüü on ikka okse. Täielik okse, et võiks vähekene ikkagi asja teha normaalsemaks. Selleks, et minna leida üles, et saada kogu menüü, kerisin soovituste lõppu ja siis laksas ette kogu filmi menüü. Noh, normaalne, nii nagu seriaali menüü läks, siis tuli kõik ette, kui ma olin mingisse lõppu kerind ennast. Siis nagu näitas kõiki. Muidu sa ei saagi. Väga imelik. Siis oli normaalne vaatada, kõik ilusti reaas. Aha, mõnus. Aga vaikimisi seda asja ei ole. Ühesõnaga, mis ma ikka siin kirun. Midagi tehti ja ma arvan, paljudele on see suureks abiks, kes ei ole varem vaadanud ja vajavad Eesti subtiitrit, siis noh, tõesti, aitäh sellest Teliale, aga teiselt küljest ütlen, et puudujääki on ja mina isiklikult rahul pole. Kes on, vaadake, kes pole, unustage ära seal. Midagi lisaväärtus seal pole. Kõik head teile järgmise korrani, peagi uus video. Olge mõnusad! Aga ma arvan, et mis ma ikka. Masendav natukene.